Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Юлашки салтака путариччен вӑрҫӑ вӗҫленмест. Республикӑра паян 39 шырав отрячӗ ӗҫлет. Ҫамрӑк ӑрура патриотизм туйӑмне ӳстересси пирки правительство ҫуртӗнчи ларура калаҫрӗҫ. Тирпейлӗ, анчах ку ҫителӗксӗр. Шупашкарти пӗр вырӑнти хӑй тытӑмлӑх хастарӗсем тӗслӗхлӗ ҫурт тӑвасшӑн. Бокс шкулне хупмаҫҫӗ. Сас-хурана Шупашкар ертӳҫисем хирӗҫлеҫҫӗ. Суя тавар сутни уйрӑм ҫынна ҫеҫ мар, ҫӗршыв экономикине те шар кӑтартма пултарать. Мӗнле кӗрешмелле унпа? Ҫакӑн пирки промышленность продукцийӗн саккунсӑр ҫаврӑнӑшӗпе кӗрешекен комисси ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Хальхинче пухӑннисем ытларах контрафактлӑ таварсем сутлӑха тухнӑ пирки калаҫрӗҫ. Республикӑри хӑш-пӗр пӗрлешӳсем те ку енӗпе япӑх енчен палӑрни курӑнать. Акӑ, трактор завочӗсем пӗрлешӳ тавар тесе сертификатсӑр саппас пайсем сутлӑха тухнине тупса палӑртнӑ. Крымри чукун ҫулсем предприятие «Промтрактор» пӗрлешӳ кӑларнӑ юсаса ҫӗнетнӗ 35 бульдозера ҫӗнни тесе ҫитернӗ тӗслӗх пулнӑ. Шупашкарти электроаппарат завочӗ кӑлараканни тесе электротехника таварӗ сутнине виҫӗ хутчен тупнӑ. Вылямалли тата спорт хатӗрӗсем завочӗ пӗрлешӳ те хӑйсен таварне евӗрлесе кӑларнӑ хатӗрсем тӗл пулнӑ. Вӗсене Узбекистанри спорт лапамӗсенче асӑрханӑ. Ларура ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсен пахалӑхӗ мӗнлерех пулнине те тишкерчӗҫ. 2015-мӗш ҫулта тӑхӑр уйӑхра автозаправка станцийӗсене тӗрӗслесех япӑх продукцие 20% тупса палӑртнӑ пулсан, пӗлтӗр йӗркене пӑснӑ пӗр тӗслӗх те пулман. Кӑҫал яваплисем планпа ултӑ хутчен тата палӑртмасӑр тӑватӑ хутчен ҫула тухнӑ. Хальхинче те пахалӑхсӑр ҫунтармалли-сӗрмелли хатӗрсем сутнине тупайман. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев тӗрӗслевсем ирттерсе тӑмаллине каларӗ. Ҫак тытӑмра конкуренци вӑйланни паха тавар сутма май панине пӗлтерчӗ. Куславкка районӗнчи пӑтӑрмаха та сӳтсе яврӗҫ паянхи ларура. Шалти ӗҫсен министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, унта магистральлӗ нефть пӑрӑхӗсене шӑтарса ҫунтармалли шӗвек уҫланӑ. Саккуна тата хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснӑ пирки халӗ тӗрӗслев пырать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев уйӑх каялла Чӑваш Ен наци радиовӗпе Тӑван радио эфирӗнче тӳрӗ лини ирттернӗччӗ. Ҫынсене пӑшӑрхантарнӑ чылай ыйтӑва сӳтсе янӑччӗ ун чухне. Нумайӑшне татса пама май килчӗ. Республикӑра пурӑнакансемпе Михаил Игнатьев хальхинче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ урлӑ ҫыхӑнӗ. Тӳрӗ эфир кӗҫнерникун чӳк уйӑхӗн 14-мӗшӗнче 13 сехетре пуҫланать. Ыйтусене маларах та, уҫӑ калаҫу вӑхӑтӗнче те 56 51 00 номерпе пӗлтерме пулать. Малалла ытти хыпарсем. Ҫӗнелнӗ ҫутӑ та хӑтлӑ пӳлӗмсем. Паянхи пурнӑҫпа тӳр килекен хатӗрсемпе пуянланнӑ лабораторисем. Чӑваш патшалӑх университечӗн медицина факультетӗнче пӗлӳ пухма, аталанма пӗтӗм майсем туса панӑ. Мӗнле кӑмӑл-туйӑмпа йышӑнаҫҫӗ-ха студентсем ҫӗнӗлӗхсене? Мӗнле тӗллевсем лартаҫҫӗ хӑйсен умне? Ӗҫлӗ тӗлпулупа медицина факультетне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитсе курчӗ. Ҫӗнелнӗ ҫуртпа паллашрӗ вӑл. Паянхи кун лабораторисенче ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе ӗҫлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Студентсем кунта ҫыннӑн ӳтне ҫӗнӗ йышши цифра микроскопӗпе тишкерме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗ оборудовани ытти ӗҫе те чылай ҫӑмӑллатать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй те техника мӗнлерех шайра ӗҫленине, унӑн пахалӑхне тишкерчӗ. 2018, 2019-мӗш вӗренӳ ҫулӗнче ҫӗнӗ хатӗрсем туянма 63 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Вӗренӳ корпусне юсама, ҫӗнетме 40 миллион яхӑн хывнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ лекци иртекен пӳлӗмсене те ҫитсе курчӗ. Самантпа усӑ курса Раҫҫей Президенчӗн стипендине илме тивӗҫнӗ студентсене ҫирӗплетӳ хучӗсем пачӗҫ. Студентсем вара вӗренме тивӗҫлӗ майсем туса панӑшӑн тав тума манмарӗҫ. Эпир, студентсем, сире пурне те тав тӑватпӑр, вӗренӳре ҫитӗнӳсем тума тӑрӑшатпӑр. Республикӑн сывлӑх сыхлав тытӑмне ҫулсерен ытларах тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ больницӑсем уҫӑлаҫҫӗ, сыватмӑшсене ҫӗнӗ йышши оборудованисемпе пуянлатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пулас специалистсем чӑн пурнӑҫпа тӳр килекен пӳлӗмсенче ҫӗнӗ йышши хатӗрсемпе тавракурӑмне аталантарни малашне тӳрех ӗҫлеме пултаракан тухтӑрсем, паха специалистсем хатӗрлеме май парать. Паян пирӗн медицина цифровизаци енӗпе малалла питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Ҫавӑнпа та. Пирӗн студент чунех пирӗн ҫамрӑксене, пулас тухтӑрсене вӗренсе пымалла. Паянхи куна илсен ведь медицина малалла аталанни национальный проектсем пирӗн Чӑваш Республикинче 8. Вот как раз пӗр направлени вӑл цифровизаци. И кунта пирӗн каламалла, мӗн чул маларах эпир пирӗн пулас тухтӑрсене цифровизаци енӗпе вӗрентетпӗр, ҫан чул вӑйлӑрах та вӗсем ҫирӗп тухтӑрсем пирӗн пулӗҫ. Ҫавра сӗтел тавра пуҫтарӑннӑ май студентсем хӑйсене кӑсӑклантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Ҫавӑн пекех ҫитӗнӳсем пирки те каласа пачӗҫ. Студентсем вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн хамӑр республикӑрах вӑй хума ӗмӗтленнине каларӗҫ. Мана кунта вӗренме питӗ килӗшет. Кунта ҫутӑ, лайӑх. Лабораторисем лайӑх вӗренме пулӑшаҫҫӗ. Ман лайӑх вӗренсе пӗтерсе лайӑх тухтӑр пулас килет. Аслисем вара ҫӗнӗ хатӗрсем пулӑшнипе пӗлӳ тӗнчинче тарӑн йӗр хӑваракан студентсем тен паллӑ ӑсчахсем те ҫитӗнессе шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Андрей Спиридонов. Ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачине тӗрӗс-тӗкел ҫитӗнтерсе ҫӗршыва юрӑхлӑ, усӑллӑ ҫын тума тӑрӑшать. Патриотизм туйӑмне ӳстересси, Тӑван ҫӗршывӑн мухтавлӑ ҫар кунӗсене, паллӑ ҫулӗсене халалласа уявсем ирттересси тата ытти те. Ҫак ыйтусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ координаци канашӗн ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республикӑра ҫамрӑк ӑрӑва ҫар ӗҫне хӑнӑхтарас тата ҫӗршыва юратма, хисеплеме вӗрентес тӗллевпе чылай ӗҫ-пуҫ ирттерни куҫ кӗрет. Кунта шкул ҫулне ҫитменнисен парачӗ те, кадетсен спартакиади те, Зарницӑпа Орленок ҫарпа патриот вӑййисем те кӗреҫҫӗ. Чӑваш Енре 39 шырав отрячӗ ӗҫлет. Вӗсем Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче хаяр ҫапӑҫусем пынӑ вырӑнсенче шырав ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Хыпарсӑр ҫухалнӑ е виллине пытарман салтаксене тупса вӗсене халӑхра ҫирӗпленнӗ йӑла-йӗркепе пытараҫҫӗ. 18 шырав отрячӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн грантне те тивӗҫнӗ. Патриотла воспитани ҫинче массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тӳпи те пысӑк. Телевидени, радио, хаҫат-журналта Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине халалланӑ кӑларӑмсене, статьясене часах курма пулать. Ларура «Астӑвӑм аллейи» проект пурнӑҫа кӗртесси пирки те калаҫрӗҫ. Чечен Республикинчи хирӗҫтӑрура 104-мӗш гварди полкӗн 85 десантникӗ пуҫ хунӑ. Вӗсене халалласа кашнин ячӗпе Астӑвӑм хӑми тӑвӗҫ. Ку та Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлесе паттӑрла вилнисен ырӑ ятне упрама пулӑшӗ. Республика ларӑмӗ Алексей Зотиков, Юлия Важенина, Бахтияр Велиев. То, что их... Халӑх пуҫарӑвӗпе республикӑра нумай ӗҫ туса ирттереҫҫӗ. Ку енӗпе яллӑ тӑрӑхсем питӗ хастар. Чӑваш Енри хуласем те районсенчен юласшӑн мар. Кӑҫал ҫеҫ 5 хулара 26 проект пурнӑҫланнӑ. Вӗсене пулӑшма хыснара 20 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Республикӑн тӗп хулинчи халӑх пуҫаруллӑрах пулни курӑнать. Кунта Шупашкар сӑн-сӑпатне илемлетессипе 8 проект пурнӑҫланӑ. Ытларах нумай хутлӑ ҫуртсен картишӗсене тирпейлессипе палӑраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарпа Улатӑрта тӑватшар, Ҫӗмӗрлере тата Канашра пилӗкшер вырӑнта халӑх пуҫарӑвӗпе юсав ирттернӗ. Канашсене уйрӑмах палӑртмалла. Кунта пурӑнакансем ҫул тӑвассине мала кӑларнӑ. Элеватор территорийӗнче Киев, Киров, Сад, Красноармейски урамӗсенче паян такӑр ҫул. Чи малтанах хӑв пурӑнакан вырӑна юратмалла. Ун чухне илемлӗ те, хӑтлӑ та пулӗ. Ҫакна Шупашкарти 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнче пурӑнакансем ҫирӗплетеҫҫӗ. Хӑйсен пуҫарӑвне патшалӑх укҫипе ҫирӗплетсе вӗсем ҫуртсен таврашне илемлетеҫҫӗ. Урамра ӑмӑр та тӗксӗм пулнӑ май юсавсӑр ҫурт картишӗсем уйрӑмах куҫа тӑрӑнаҫҫӗ. Машинӑсем сирпӗтсе хӑвараҫҫӗ, вӑй лапамӗсенче шыв пуҫтарӑнса тӑрать. Ҫак ҫитменлӗхсене мӗнле пӗтермеллине Шупашкарти Ленин районӗнчи ҫамрӑксен территори хӑйтытӑмлӑхӗн хастарӗсем пӗлеҫҫӗ. Ҫамрӑксен хӑйтытӑмлӑх пӗрлешӗвӗ Ленин районӗнчи 22 ҫурта пӗрлештерет. Чи малтанах хӑв пурӑнакан ҫурта, урама, унтан хулана юратмалла, тет хӑйтытӑмлӑх пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Лидия Сидорова. Кунта пурӑнакансем ҫак шухӑша тӗпе хураҫҫӗ те. Ҫӳп-ҫап выртни курӑнмасть, транспорт газонсене таптамасть. Анчах ҫынсем хӑйсен вӑйӗпе ҫеҫ хӑтлӑх кӗртме пултараймаҫҫӗ. Вӗсем республика ертӳҫисем пулӑшасса, картишсене юсама укҫа-тенкӗ малашне те уйӑрасса шанаҫҫӗ. Кун пек программӑсене хутшӑнса ҫамрӑксем хӑйтытӑмлӑх пӗрлешӗвӗ хӑш-пӗр картише юсама май тупнӑ ӗнтӗ. Халӗ вара 9-мӗш пилӗкҫуллӑх урамӗнчи 24-мӗш ҫурта тӗслӗхлӗ ҫурт тӑвасшӑн. Ҫулла ҫурт умӗнче пысӑк клумба ешерет-мӗн. Кӗрхи чечексем халӗ те пур-ха кунта. Вӗсене ҫынсем дачӑсенчен куҫарса килеҫҫӗ, ятарласа ҫитӗнтереҫҫӗ. Ҫак клумбӑна илемлӗ карта тытса ҫавӑрасшӑн, тротуарсене ҫӗнетесшӗн. Картишӗнчи ҫутӑ хунарӗсене те улӑштарма вӑхӑт ҫитнӗ. Ҫакна халӑхпа пуҫтарӑнса сӳтсе явнӑ ӗнтӗ. Мӗн чухлӗ укҫа-тенкӗ кирлине шутласа проект та хатӗрленӗ. Халӗ ӑна Шупашкарти Ленин район администрацине тӑратнӑ. Ҫитес ҫул республика хула бюджетӗнче картишсене юсама укҫа уйӑрса хӑйсен ӗмӗтне пурнӑҫласса шанаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Богдана Дойникова, Валерий Резюков. Вут хумасӑр тӗтӗм тухмасть теҫҫӗ халӑхра. Шупашкарти Рихард Зорге урамӗнче вырнаҫнӑ «Атлант» бокс шкулне хупаҫҫӗ текен сӑмах сарӑлчӗ ҫак кунсенче. Унта ҫӳрекен ачасен ашшӗ-амӑшӗ те пӑлханса ӳкнӗ. Ыйтӑва тӗпчеме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Кӑнтӑр поселокне ҫул тытрӗ. Бокс шкулӗ ку тӑрӑхра пӗрре ҫеҫ. Икӗ залран пӗринче кӗҫӗн классенчи ачасем бокспа туслашаҫҫӗ, тепринче аслӑраххисем ӑслӑлӑхне туптаҫҫӗ. Ҫывӑх урамсенче пурӑнакан ачасенчен нумайӑшӗ ҫӳрет ҫак шкула. Мана питӗ килӗшет бокс. Эп унта заниматься тӑвап. Мана унта вӗрентеҫ, чупатпӑр эпир, бороться тӑватпӑр эпир. Хупаҫҫӗ тенӗ сас-хура тухсан хула пуҫлӑхӗ патнех ҫитнӗ ҫамрӑк боксерсен ашшӗ-амӑшӗ. «Атлант» шкулӑн ӗҫне никам та чарма шутламасть, пӗлтерчӗ Евгений Кадышев. Шупашкар хулин администрацийӗ ҫитес ҫулта хысна тутармалли майсем шырать. Ҫавӑнпа мӗнпур пурлӑха тӗрӗслев ирттерет. Ҫак сас-хура та ҫавӑн пиркиех пуҫланнӑ, шухӑшне палӑртрӗ хула пуҫлӑхӗ. 2020 ҫулта асӑннӑ шкулта ачасем валли спорт ӑмӑртӑвӗсем ирттерме палӑртаҫҫӗ. Унта ирӗклӗ кӗрешӳ, бокс тата ытти спорт тӗсӗсем пулӗҫ. Ҫитӗнекен ӑрӑва спорта явӑҫтармалла. Енчен те спорт объекчӗсене хупсан ачасем тӗрӗс ҫултан пӑрӑнма та пултарӗҫ, киревсӗр ӗҫсемпе аппаланма пуҫлӗҫ. Ҫакна, паллах, аван чухлаҫҫӗ аслисем. Бокс шкулӗ малалла та кулленех ӗҫлӗ. Ҫӗнӗ ятсем, ҫӗнтерӳсем пуласса шансах тӑраҫҫӗ бокса вӗрентекенсем. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков. Ҫанталӑк улшӑннӑ тапхӑрта чир-чӗр авӑрне ҫакланас хӑрушлӑх та пысӑкланать. Сывлӑх сыхлавӗн министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, иртнӗ эрнере ҫеҫ 600 ҫынна васкавлӑ пулӑшу панӑ. Пысӑк температура, пыр ыратни, ӳслӗк, вӑй-хал хавшани. Чир-чӗр тапхӑрӗнче кашни ҫыннах пырса тивме пултаракан паллӑсем. Вируссем вӑй илнине палӑртаҫҫӗ тухтӑрсем. Кӑштах япӑх туйсанах сипленме пуҫламалла теҫҫӗ специалистсем. Унсӑрӑн чир-чӗр шала кайса организма шар кӑтартма пултарать. Участок тухтӑрне киле чӗнсен вӑл ҫырса панӑ эмелсене ӗҫме тӑрӑшмалла. Чир кунран-кун йывӑрланса пырсан васкавлӑ пулӑшу бригадине чӗнмелле. Иртнӗ эрнере ҫеҫ 6000 ҫын тухтӑрсенчен пулӑшу ыйтнӑ. Вӗсенчен 3000 ҫынна больницӑсене вырнаҫтарнӑ. Ку пирӗн кӑларӑмри юлашки хыпар пулчӗ. Тепӗр темиҫе самантран пирӗн эфирта тӗплӗ калаҫу пулать. Студи хӑни Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн ертӳҫи Валерий Клементьев. Вӑл ҫитес вырсарникун уҫӑлакан тӗнче шайӗнчи опера фестивалӗ ҫинчен каласа кӑтартӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр!